Iha Jardín Motael, lixu kontinua naklekar iha jardín laran no tasi ibun, hodi halo ambiente la saudavel. Sidade Dili nu'udar odamatan ba nasaun Timor-Leste ne'ebé presiza atensaun sériu husi parte hotu, liuliu governu, hodi organiza sai di'ak liután, tanba governu nu'udar órgaun ezekutivu ne'ebé asume papél importante ba dezenvolvimentu no ordenamentu kapitál. Iha tinan kotuk, governu hahú hadi'a no halo manutensaun ba fatin relijiozu sira, inklui jardín sira iha kapitál Dili, maibé vizitante sira kontinua soe fo'er arbiru. Situasaun ne'e akontese iha Jardín Istóriku Motael, maske governu prepara ona lixeira, maibé vizitante sira soe fo'er arbiru, hodi halo ambiente iha área ne'e la saudavel. Ami haree iha fatin ne'e kan, iha joven barak mai tuur hanesan estuda saida, mas sira la asesu hanesan fatin ruma sira han tiha hotu, fo'er ne'e mak soe iha fatin de'it. Balu komprende sei soe ba lixu. Governu prepara tiha fatin di'ak ba sira ona atu estuda fatin, apalagi fatin ne'e hanesan istória ida. Ita istória ida, ita joven sira ne'e mak hatudu fali ba ita-nia oan sira aban-bainrua, alin sira aban-bainrua, hodi sai asesu di'ak ba joven sira futuru tuirmai. Se sira han la soe fatin, la soe iha lixu, soe arbiru de'it kan, ne'e hatudu ezemplu ida di'ak. Apalagi iha fatin eskola, iha fatin sira mak mestre sira fó-hatene. Mas sira mak la tau kakutak, se la tau hanesan ne'e ita aban-bainrua sai hanesan hatudu futuru la di'ak ba ita-nia oan sira. Fatin loron kalan ne'e ema governu sira prepara ema hamoos, meiudia, dadeer, loraik. Suma seidauk be iha ulun di'ak para hodi tau buat sira-ne'e asesu ba iha fo'er fatin governu prepara. Nu'udar joven mai vizita iha jardín ida-ne'e, ha'u-nia observasaun kona-ba ambientál, harmoniza ma ambiente ou jardín ida-ne'e, tuir ha'u-nia observasaun, kada vez joven sira ou komunidade sira hola sasán husi kios fatin seluk, depois sira mai tuur iha ne'e han, ema prepara tiha ona lixu fatin maibé seidauk iha konsiénsia másimu atu tau iha lixu fatin. Tan ne'e maka tuir ha'u-nia observasaun ida-ne'e ladún di'ak. Nu'udar juventude, nu'udar komunidade, ba ita-nia rai ita tenke iha konsiénsia para konserva ita-nia jardín ida-ne'e. Kada joven sira, komunidade sira tenke iha pesoál konsiénsia ne'ebé maka ba ita-nia rai ne'ebé maka atu sai furak, sai moos, ita tenke iha konsiénsia privadu ne'ebé maka forte, atu nune'e ita bele foti sasán ki'ik karik tau iha fatin, fo'er ruma karik ita tenke tau iha fatin. Liuhusi ki'ikoan ita bele aprende, ita bele harmoniza ita-nia ambientál. Aleinde ne'e, governu mós seidauk koloka pesoál seguransa permanente ba jardín sira iha kapitál Dili, hodi kontrola no tau matan ba fasilidade sira ne'ebé governu monta ona. Iha parte balun, komunidade ne'ebé hala'o vizita ba fatin relijiozu Jardín Motael seidauk hatene koloka lixu iha nia fatin. Lúcio Correia, Teotonia Neto, GMN.